Ya, todo ang pamibita, BP, sige, ang alay nin pamibita nga ni ng ang COVID-19 matapos na sa palibot na iyo mangkirari nagpapatakot dahilan ta sa Legazpi, sige baga ang alintutukan kaso. Yan na BP. So para mga dagdag pang istorya, ako po si LBB. Basta Morning, Henry M. Salamat, Lowen. Sorry po. Diyan sa luwas. Mientras tanto, lumang kita sa location ni Ange Galero. Ang kinaraman dyan sa reklamo kan mga taga Kimantong Daraga. Baha na daw duman. May puminutok na linya kan tubo. Sige daw, Ange. Good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantaba. Location kan mobile unit yung kitiligdis sa Bayparte kan Kimantong Daraga Albay. Kung hali ka VP sa sentro kan Daraga, nasa may side kan tinampo kami and nakonfirmar may talagang naglilik mo niya na tubo kang tubig na nagkakausakan pag wagak-waka ini digdi sa balyo pasisiring sa balyo kan tinampo asin talagang dumugan na tinampong ini kung sa tuyang ilaladawan ini pinadara ko VP sa imong messenger na ladawan ka na nasambitan ng bagay. Susok sa initial informasyon na nakuha niya digdi sa mga residentes ka nasambitan ng lugar, nanotara nindang nagbubulos, nagbubulak-bugak ang tubig digdi sa gilid sa nakan tinampo, particular na may sa may drainage system. Kung kaya naiiling nindang may leak ini asin talagang winawagakwak ang tubig sa ibong sagod sa ibong na parte kan tinampo. Asin sa kunyan, pigahagad ninda aksyon man na mga concerned agencies may kinaraman sa bagay na dahilan sa kun in kaso man DP na talagang kumusugpaan na bulos kan tubig hindi posibleng mag-ego talaga din baha pababa dyan sa may parte kan Kimantong kan Daraga Albay. So for VP Anong oras pa na yan? kasubago pa yung maagawang VP nangyari nanutaran man kan mga nagkape ng residentes pero sa kunyan medyo maluya pero paragos ang pagbulos kan tubig digdi sa may right part kan tinampukan pasisiring sa Kimantong Daraga Albay. Pero gari dyan pa yan alas. So today man yung kimadalagan na taga Water District na ganing oras. Pwede. Office hours ang pagtrabahokan. Pero ano pa, nagsayang na sa tubig na nakaula dyan sa daga. Oo. Diba? Unless na igwasin na dyan kigaro technical team na yung pwedeng dumalagan tulos. Ko bata ini baga VP mayor man natirang publika aragihan pasisiring man sa ibang barangay kan Daraga and pasiring sa Sorsogon. Baka magkausapa yung kikuhaan ka aksidente. Dumog sabi nga ni pag slippery when wet. Okay. So yan VP sitwasyon digdi sa Palalaog digdi sa may barangay Kimantong nan banawaan kan Daraga sa Anong kaya? Anong kari landmark na harani? sa pag-ali mo dyan VP sa may Shell baga VP ang pirang metros lang maiiling mo na ining ano sa may kuhaan sa dating Elvic Theater? Apo ta si Bo itaram niya yan sa dating Elvic Theater harani. Napigtataram sa may lodging house diding harani. Ayo sa Bicolandia. Ano yan lodging ano? Garbi Bicolandia lodging house niya on diyan. Harani yan. Ang kadakol-dakol kan landmark lodging house pa sa nato ni Boy. May sinian man sana dyan sa Ibong sa dating Elvic. Yung nagtatak sa utak niya. Mura sa Ibong igod dyan terminal dati. Sa wala kung pasakat sa dating ka. terminal, May terminal dyan, private terminal. Ang natanda ni Boy, sa lodging house. Iyo. I know you. Sige na, abang ako magdagdag tabag ako. Natamaan pang pag-uli ka. Baka may magwagakwak man. Iya baga. Pero sana nagdadanggukan mga taga-Water District. At akong aga na, mga 7:30 to 9, napudang ko to sa manager. Kuya araw kayo ni, nasubog ako mag-apod. Sa mga, ano yan, sa mga tapos siyempre, may malas size pa lang. Baka, isturbo nga dyan, Mr. Maceda ini. So anyway, i-text ko na lang para baka may atam ng pagkapasiring yan, ha? Sayang kan tubig. Okay? Yes. Sige. Sa tabi BP informasyon sa pag-ibig. Bukas pa yan, tabi Angie. Yan ang pagkataram ni Boy. Bukas pa nga. Hindi kong iyo pa. Basta Henry M. Ang may araw.
Hiyam-hiyam naman ang si Boy. Sige. MVP and informasyon digdi sa paglibot kan mobile unit. With Boy and Galero, this is it. At Galero. Yan, so nag-upload sa tuya ko niya na aga ha. Tawag sa tuya, halit yan sa Kimantong pangyari. Di tutok sa tubo, di wagawa sa tubig dyan sa lugar na. Paningit sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na karaman sa morning hirit. Ang nindo mga tugang kung nata sa panahon ng tag-init o summer, nagbubuhay ang watermelon o kaya iyan ng mga pakwan na iyan. Pero maski tag-init ang panahon, pag minabuhay ini mga tugang pinagagamit para pangwara paha kan sa nyatong mga tao. Aram daw nindo na ang watermelon is 92% mga tugang na kumpeso ng tubig. Grabe, adi. 92% mga tugang kang watermelon, tubig. Kaya yan na iba pang klase, mga tugang na pakwan. Watermelon databe, very healthy. Kasi one of the most hydrating foods you can eat. Pag kuminaon ka palang kayo, mga tugang na ano yan na pakwan, na normal sa naang kadakula. Gari ka man sa nadapo nag-inom kisarong basong tubig. Na compuesto in 159 grams, serving contain a half cup of water. Pero kung ubuson mo na tabi yan, natural na kadakulaan ka. Gari ka po nag-inom kisarong basong tubig. Ang mga panahon, ang pakwan, iyong pinagagamit sa mga lisyerto, ang aninan mga tao maibsan kan sa indang paha na namamatian. Apera kaini ang watermelon, igawan po nin fiber, asin, dakol na importanteng nutrients, tiring po sa vitamin C, vitamin A, asin, magnesium. Paningit sa morning hirit. Makangalas man ano, pag summer baga, dahil kinagbubuhay na pakwan. I mean, pag tag-uran na baga. Pag wet season, dahil kinagbubuhay na pakwan, adi. Pero mga tugang pag tag-uran, tag-init na, pag dry season, nagbubuhay ang pakwan. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Report, hali dyan sa luwas. Nasa linya po mga tugang si Lowens o kaya si Renz Luna. Renz, good morning Renz. Salamat tabi BP, maray na aga, sina maray na aga sa mga parantabay sa madugon niya itong mga bareta doon man na personang arestado. Hindi sa Banuang Candar Galbay makalis na magdulag sa checkpoint as hindi kan pang mabangga ang mga tropas kana daragapin sa pinagkondusir na checkpoint digdi sa barangay Bagong Bayan, Daragalbay. Ang mga suspect na bidan si Christian Jacobi de los Santos, 24 anyos, warang trabaho, asin na warang agom, residente ng Block 3, Barangay Binitayan, Daragalbay, asin si Sarunangar na Salvador Liagas y Pilapil, 37 anyos, may agom sa construction worker, as residente ng sitio Subot, Barangay Baskaran, Daragalbay, sigulindi sa polis sa Blatter, kaso banggi, kan nagkikuha nagkasarning checkpoint ang mga tropas kan Daraga PNP, digdi mismo sa Barangay Bagong Bayan na Daragalbay, asin na mantang ininduang persona, nakasakay sa rong motorsiklo na kung sa inini pinagmamaneho, ni Christian Jacobi de los Santos asin na sayang back ride El Salvador Liagas y Pilapil kan pig flag down ili kan dang tropas kan Daraga PNP nagduro diretso sana sa dalagan iling duwa asin diri tanpang mabangga ang sarong pulis na si Police Staff Sergeant Fulo kaya di man nagkiguanin na ekspertos ang mga tropas kan pulisya na bukudon ang duwang persona asin tulos man yan hindi naraman digdi sa Daraga PNP para sa magkakanigong disposisyon. Yaman dito sa luwas, Renz Luna, DCGB.
Salamat, Ren. Sabi kang texter, aloy na ngayang may nag-report na sa office, wala man tabi sir action. Ay, nailing mo na. Taon-taon na 7:30 to 9. Duman sa programa nga hapot. I-remind mo ako, tapudan ko sa manager kang LCWD. Aloy na pala niyan. Ano? Sa barangay sa Piuduran, ay, barita pala to ni Jimmy. Diba? Ano yan? Haloy na pala na report yan sa Water District. Dahil ki-action. Sus, kupika para sayang ang tubig. Bata, nagpareklamo nga na kita kulang sa tubig. Nata daw ta sige utang kan gobyerno para sa pandemya samantalang puro donasyon ang bakuna. Extended lockdown digdi sa ginubatan susog sa report ni Jimmy. Okay, reaction tayo. Good morning. Saan po ang Bual Pilar? Ano po ang kaipuhan magka-cross border? Sa ang Bual po, yaon sa Pilar. Makuhan ka lang po, madara ka lang ki letter of exemption. Kumagad ka ki letter of exemption hali dyan sa kuntaga sa inka. Kung bakuban, may darara ka na negative kang RT-PCR o negative kang saliva or ano yan, antigen. Kasiring po dyan sa Bual sa Pilar. Pero ang pinaka-the best po kan, magagad ka ki letter of exemption para po makapasiring ka dyan sa barangay na dudumanan mo. Okay? Happy birthday po sa kuyang agom na si Benny Arimado from Sunya Arimado. Happy birthday! Tabi, isa sa imo, bossing. Pakibati po happy birthday sa aming bunsong kapatid na si Althea Nahi ng Kutmon Kamalig sa kanyang kaarawan ngayon, October 21, from your loving ate, Generous Baby J. Nahe. Salamat! Sige! Pakibati po happy birthday kay Roland Olagera ngayong araw pabati mula kay Sio Ibanez ng Lumacao, Ginubatan, Albay. Good morning sa mga taga-Buyuan, sabi ni Tano Ayala. Happy birth anniversary Neo Rafael Merandilla Batalla sa Makati City. Good morning. Text yan ni Manay Merly Caceres. Baka igwapa sandali lang ta-check ta. Kung meron pang iba, wala na. Ang mga bareta, mga tugang sa morning hirit, susunod na. Nakalipas lang kan mga pataras. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Heidelin Diaz po. Isang ganadong umaga. Hindi biro ang pinagdaanan ko. Kahit ako'y natumba, kinaya ko muling tumayo para magpursigi ng may mas matindi pang tapang. Gaya ko, kakayanin mo rin ang bigat ng buhay. Pagpatuloy mo lang ang pagiging ganado. Diyan ka aasenso. Basta wag ka lang bibitaw. Maniwala kang kaya mong buhatin lahat ng iyong dalahin. Bigay mo lang ng buo ang lahat ng kaya mo. Magwawagi ka rin. Iba-iba man ang ating mga pasanin. Isa naman ang ating mitiin. Ang manalo sa hamon ng buhay. Kaya never say die lang. Kaya sa simula ng araw, pakitaan mo na agad ng lakas para patuloy kang maging inspirasyon sa iyong pamilya, kaibigan at buong barangay. Heidelin Diaz po, nakikisa sa tumitinding bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral
daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCJB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 6:05 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uyaan sa indong tagapagbareta. Headlines kal mga bareta, ngunyan pangaldaw, mga tugang ni Webes. Civil Service Commission nagpatanid sa mga empleyado kan gobyerno kontra sa pamumulitika. Bicol PNP Chief Jonel Estomo nanginot sa evaluation rating para sa national COVID-19 padagos ng nagbababa. Malacanang nagsiguro na dai magkakaigwan ng reenacted budget sa 2022. Sa ibang nasyon, lampas sa 10,000 na mga aki nagadan sa 6 na taon na civil war sa Yemen. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Nakakuha po nakuha ni Bicol PNP Regional Director Police Brigadier General Jonel Estomo ang pinakahalangkaw na grado kan Agosto 2021 sa ginibong Regional Directors nationwide sa Individual Commanders Evaluation Rating kan Kampo Crame sa 17 mga rehiyon sa entirong nasyon. Si Estomong nanginot as nakakuanin pinakahalangkaw na grade na 94.65 sa iyang pagtukaw sa Campus Mionola. Siniguro ni Estomo ang pagdawin extraordinary service na nahihiling na mamatean as sinatawanan importansya kan lambang Bicolano sa nakaaging 5 bulan na pag-asumir sa pwesto na hilingan tulos nin pagbabago sa pag-ako kan komunidad sa mga programa as inisyatibo kan pulisya sa rehiyon. Ini ang rason kung natatapadagos ang halangkaw na tiwala kan publiko sa pulisya asin nagbaba man ang bilang kan mga krimen sa Kabicolan.
Nagparumdom ang Civil Service Commission sa mga empleyado kan gobyerno na dahil nanggad magbuntog sa bida politika dahilan tamalinaw na ipinagbabawal ini kanlay. Sinabi ni Civil Service Regional Director Abogada Daisy Ponsalan Paragais na may ipinaluwas na memorandum ang Civil Service manungod sa patanid sa mga nasa gobyerno na dahil nanggad magbalo na mag-entra sa politika sa paginin pag-endorso sa kandidato para butuhan o magpartisipar sa anuman na aktibidad magin sa paagi kang social media. Idinagdag pa man yan na maigot nindang pigbabantayan ang social media post asin ang sisay man na mapapatunayan na posibleng mapatawan nin penalidad asin mahampang nin magkakanigong kaso. Mientras tanto, iba pa niya tong bareta, Department of Trade and Industry sa Albay, naglalaom na padagos na matatabangan ang mga MSME sa taho kan pandemyang COVID-19. Ans Galero sa report. Aminado mo niyan ang Department of Trade and Industry o DTI Albay napadagos din nakakamati nin mga hagyat sa tahukan pandemyang COVID-19 sa lalo o kaya sektor at pagnegosyo partikular na sa mga MSMEs o kaya ang micro, small, medium enterprises dito sa probinsya kan Albay. Ini mismo ang sinabi sa DCGB News kan Presidente Encargado kan DTI Albay si PD Dido Nabol matapos na magkondusir sindanin man dahil lain o kaya serye ng mga food as in trade fair dito sa tuyang probinsya. Asin sinabi niya na talagang kaipuhan pang tauan mo niya na prioridad asin apinson ang sharing na sektor. Kaptangkan pahayag niya na bola. Marami pang challenges sa fishing. Raw material Sigin sa iya na primerong hagyat katigang pangnindaan poon sa pagkuha akan raw materials sa pag-develop kay ni sa mga produkto digdi sa tuyang probinsya alagad sa nagtaunin ang sigurasyon na padagos ng natabangan ang mga ini tangani na makatabang-tabang lamang sa padagos man na epekto na dalakan pandemyang COVID-19 sa kapalibutan. Dagdag na bareta with Boy, Ans Galero, DCGB. Nasa low risk pang utilization rate kang hospital sa Bicol Region. Sigon sa datos, ipinag-presentar kan Department of Health Center for Health Development ang rehiyon na kapag alokanin o 1,279 na kama para sa mga nagpositibo sa COVID-19 asin 704 man ano okupado kapareho nin 55.0%. Nasa 54.4% ang nagamit sa isolation beds, 48.5% ang nagamit sa COVID-19 wards, 76.6% ang nasa high risk and ICU beds as in 71.2% o high risk and mechanical ventilators. Para sa COVID-19 referral hospital sa Bicol, ang Bicol Medical Center nasa low risk dahil sa 58.0% pasanaan sa indang bed utilization. Mientras na ang Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center ang nasa high risk dahil 76.6% ang bed utilization. Alagad, ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital nasa critical risk ini dahilan ta 100% ang nagagamit ang sa indang nakaalokar na kama para sa mga pasyenteng nagpopositibo sa COVID-19. Pagbukas sa ma-file nin certificate o para sa ma-exam sa Certificate of Eligibility ayo pang mangyari sigon sa Civil Service Commission. Lowens Barcena sa report. Arayo pa ang posibilidad na magtaon in schedule ang Civil Service Commission o CS Region 5 sa pagpa-apply sa mga maawot na mag-exam para makakuha ng Certificate of Eligibility. Ini ang pinagunambitan sa DCGB News CS Region 5 spokesperson Rona Nunez Asuncion na dahil sa patakot kan COVID-19 medyo difícil pa na makapagpakondusir ng siring na bagay. Lalo pang sa eksaminasyon na ini, kaipuhanan ng face-to-face as inaihiling mismo kan proctor ang pagsimbag kan sarong aspirante sa exam na makuha ng eligibility. Sigun kay Asuncion, dahil paninahaman na plano kung ano ang magiging kaining alternatibong paagi para makagibo kan eksaminasyon. Alaga din na sigurar man ni Asuncion sa publiko na ang CEC tools na papaisis sa siring na bagay kung handa na sinda na magpakondusir kini, alagad ang talagang nakakahulang sa inda. Iyo ang pagparakanayap kan COVID-19 na kung sain
Sa indanganing opisina daw ka nakaliis na daw sa ruman sa natamaan at inaapektaran dahil sa contact tracing na may mga nagpositibo man. Mga dagdag na bareta, ako po si LBB. Mga tugang, iba pa niya itong mga bareta alado lokal ng Apudan, Giraray, nindubling pag-iingat. Si Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City sa mga Legazpeños may kinaraman sa padago sa paglangkaw kan COVID-19 sa syudad. Sa latest na post ni Alcalde Rosal sa iyang Facebook page, kinumpirmar kay ni ang 29 na kaso ng COVID-19 sa Legazpi. Susugban sa na-report kaso hapon kan Department of Health. Sinabi ni Rosal na ang siring na bagay halangkaw nin marhay sa syudad de Legazpi kung kaya kinakaipuhan na mag-ingat manggaray ang publiko asin magkooperar sa mga dapat nagibuhon para mapundo ano ulakit kan virus na darakan COVID. Mientras tanto, barangay sa Pioduran, Albay, kainin sa diring internal revenue allotment. Jimmy, nasalita sa detalye. Iguanin na barangay sa Banuan kan Pioduran namukna bilang sarong barangay alaga day paininin sa diring ira sa pagsabing day paini uminagi sa Kongreso asin Senado ang proseso kan deklarasyon basado kay Congressman Fernando Didi Cabredo padrinohan na niya ini sa Kongreso para totalmente magkaiguananin sa diring internal revenue allotment. Sa ngunyan, pigahalat na sana ang Republic Act o Acta Republica kung sa sa Senado na ang bula. Ang barangay na ini sa Pioduran, iyo ang barangay La Medalla, ang punong barangay iyo si Kapitana Amelia Felicia. Ang mother barangay kay ni, iyo ang barangay Karatagan kung sa inamundag gini bilang sarong barangay sa paagi o bertod nin saro sa ng Provincial Ordinance. Sa ngunyan sa goday ini napaplansa sa Senado sa paginin sarong Republic Act dahil magkakaiguanin sa diring ira ang barangay La Medalla sa presente nagdidepende ang budget kay ni sa hiras kan provincial government asin municipal government kan Pioduran. Sa ngunyan pinagtututukan ini ni Congressman Fernando Didi Cabredo sa good na marealisaran kamautan at totalmente makatindog ini bilang sarong independenting barangay sa Banuan kan Pioduran, Albay. Jim, gari haloy na ining barangay na medalya na bilog na sarong barangay ba ko? Haloy na? Haloy ng panahon na, gari term pa ini ni Governor sa Lalima kung di ako nasasala? Posible. Haloy na eh. Gusto sabihin, pero igwa siyang ang barangay ngayon, igwa nag-ooperar ang barangay. Kompleto siyang barangay officials. Kompletong barangay official. Ang question siya na, dahil siya nin sa diring ira. Oo. So ang sa diring niya, hindi na dideklarar duman sa pagi ng Republic Act. Ano yun man makaabot sa kung ano? Ano yun man makaabot sa Kongreso Buda Senado? Natutukan nga ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Siya na nga ni ang nag-sponsor ka ni sa Kongreso. Kaya nga ni nangyari. Kaya ito gayon, yung mga congressmen, dahil man natawan pa ni natensyon. Iyo. Kaya aloy. Okay. Okay. Mga dagdag na informasyon, Jimmy nagsalita DCGB nyo. Oras mga tugang sa Pilipinas, asin sa DCGB 16 makalipas ang alas 6 nin aga sa iba pa niyatong mga bareta. Road clearing operation pinagibukan PNP sa mga tinampo pasiring sa Bicol International Airport. Renz Luna sa report. Aning mas mapagayunpan, bulos kan trapiko pasiring diyan sa Bicol International Airport na konduktor ng road clearing operations ang mga tropas kan daraga PNP diyan sa nanampitan ng area sa paingin ng Police Lieutenant Colonel Bogart Arao. Ang hepe kan daraga PNP nagkaigwa ng clearing operations ang mga personalis kan PNP na kung sa ining ang iba di nagkasalampulan ang mga
10-wheeler truck, maginman, ang iba pang mga bikulos na nagpaparada dyan pasiring sa Palaog sa Bicol International Airport. Sinabi ka ng bitan ng hepe na ini importante yun ng maray. Daning mas mapagayon pa asin na maging manti dito na magayon ang bulos din trapiko ngunyan pang operational na ang Bicol International Airport dyan sa Barangay Alobo, Daragalbay. Kaya tulos man sinda nag-agad ng asistensya sa Barangay Council. Daning matabangan sinda na magdisimular informasyon maginmat sa kabos ng mga may sadiri ng Bicolos na binagbabawal na magparada pasiring dyan sa Palaog lalo-lalo na sa Bicol International Airport. Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta sa lado lokal. Uminabot na po sa 42,806 ang kaso kan COVID-19 sa Bicol. Kunhain nasa 12,706 ang aktibong kaso kaini. Pagkatapos ang madagdaganin 274, mantang nasa 23 na mga persona ang nai-record na gadan darakan COVID-19. Sa report kan Department of Health nagluluwas ng Albay may panibagong 116, 29 kainian sa Legazpi City, 28 sa Ginobatan, 15 sa munisipyo Candaraga, 12 sa Pulangi, 7 sa Legao City, 5 sa Tabaco, 4 sa Kamalig, asin tuwi, mantang 3 sa Santo Domingo. Tigduwa ang Libon asin Malilipot, mantang Tigsararo ang Bakakay, Malinaw Manituwas asin Rapo-Rapo, 17 sa Camarines Norte, 95 sa Camarines Sur, mantang 6 sa Catanduanes, 12 sa probinsya kan Masbate, asin 28 sa probinsya nin Sorsogon. Ikaw man record na 747 na recovery, mantang ang gadaan nasa 3,323 pagkatapos sa madagdagan kaswapon nin 23 na COVID-related deaths. Susog yan sa konfirmasyon kan Department of Health. Lalaki na kinulog ang sayang agom, kinasuhan asin na ikonkon sa karsel. Jomar Bien sa report. Arestado ang sarong 30 anyos na lalaki matapos na kulugon niya ang sayang agom. Ang suspitsado, sarong construction worker na taga-digdi sa Barangay Salvacion kan Santo Domingo Albay. Kasud ba ang Santo Domingo Police na konsernin operasyon para marestar ini, bitbitan warrant of arrest na may petsang Oktubre 12, 2021 na arestar ang suspitsado sa Barangay Indikan, Bakakay, Albay. Siya na pang sa tulong kaso min violation sa Republic Act 9262 o violence against women and their children, as in 3,000 pesos ang piyansa na ipinagpagamak ang korte sa lambang bilang kan kaso na sayang pinag-aampang. Nasa karsel lang niya ng naunang bita na suspitsado. Yan ang report, Yomar Bien, DCGB. Nasa proseso pa ang Department of Tourism Bicol sa pagbilog ng polisiya kung bubuksan sa publiko ang farm maskuhan sa DOT 2021. Inang pinagkonfirmar ni Sigfred Nebres, Regional Executive Assistant kan DOT, kung saan sayang pinaliwanag na panagos pa ang koordinasyon kan sa indang ahensya sa lokal na gobyerno kang Legazpi City bilang antisipasyon asin pag-iingat na dai maging rason ang programa sa pagdakol kan mga nagpopositibo sa COVID-19 sa syudad. Sigon kay Niebres, kamautan kan farm maskuhan na mapromotir ang mga produkto asin existidong farm tourism sites asin iba pang mga potensyal na maging pasyaran sa riyon. Ang nasabing programa, dakulang katabangan tangaling sa Giraray na may balik ang buhay kan turismo sa riyon. Sa mga pangabudan, dapat ang sarong tourism establishment, iba po key safety seal certification. Ang DOT po nag-issue key certification for safety seal. Hindi po ang safety seal, oni ang sarong ebidensya na talaga ang sarong establishment sunod sa programa kang DOH manungod sa COVID-19 prevention. Nagalaom si Niebres na magiging positibo ang magiging kasimbagan kan mga tagsariri nin mga hotel, resort sa Sinibapa, siring sa pangapudan bilang pagsuporta sa pangapudan kan DOH na mapagulan ang pagdakol kan nagpositibo sa nasabing hela. Oras, alas 6:22. GB News Express. GB News Express. Iba pang mga bareta, masunod po.
Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Takul nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1187, series of 2021. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Isa sa mga paraan ng pagkalat ng COVID-19 ay sa pamamagitan ng hangin, kaya kasabay ng mask, hugas, iwas, ipinapayo ng Department of Health at ng iba pang eksperto na panatilihin ang maayos na daloy ng hangin sa inyong mga tahanan o mga opisina. Hanggat maaari, buksan ang mga bintana at pintuan para siguruhing dumadaloy ang hangin sa mga silid. Maaari ring gumamit ng mga electric fan o exhaust fan na nakatutok sa bintana o pinto para maibuga palabas ang mga virus particle na maaaring nasa hangin. Higit sa lahat, manatili na lang sa loob ng inyong tahanan kung wala namang mahalagang gagawin sa labas. Tandaan, 4 dapat: mask, hugas, iwas at maayos na bentilasyon. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagat. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko.
Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong as hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado, 5 kasado, 5 kasado. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Padagos pan pagbabaka na rehistrong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa pinakabagong datos kan Department of Health, puminakol sa 2,735,369 ang confirmed cases. Kanakakulakit na helang sa nasyon. Sa nasabing numero, 67,061 o 2.5% ang aktibong kaso. Sinabi kan ahensya na 3,656 ang bagong narehistrong kaso ng COVID-19 sa nasyon. 77.9% sa active COVID cases ang mild, 6.8% ang asymptomatic, mantang 8.67% ang moderate, 4.6% ang severe, mantang 2.0% ang nasa critical ang kondisyon. Nasa 5 ang narehistrong nagadaan dahilan digdi. Suminakat sa 40,977 o 1.50 ang COVID-19 related death sa nasyon. Sigun sa DOH, 228 narahay sa COVID-19. Dahilan digdi minabot na sa 2,647,333 ang total recoveries kan COVID-19 sa Pilipinas.
Piyansa ang Palasyo Malacañang na dai magamit ng reenacted budget para masunod ang taon o para sa masunod na taon. Inapisar kang patakot ni Presidente Rodrigo Duterte na uulangon ang pagluwas kan pundo sa tahaw kan sintikan entry niya asin na nagkapirang senador. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nagtutubod siyang gusto kan mga legislador na maipasar ang budget sa tamang panahon, lalo na kadaklan sa indama kandidato sa 2022 elections. Tinawan nindo ni Roque na sa mga legislador, mabagsak ang basol pag daitulos na ipasar ang budget asin bako kay Presidente Rodrigo Duterte. Sango niyang pigutukar pa manggiraray sa Senado ang propestong 2022 national budget, mantang naipasar na kan Kamara ang sa indang sadiring budget o version kan September 30 pa. Nahampang po sa reklamong graph si Department of Energy Secretary Alfredo Cosi, UDENA Chief Executive Officer Dennis Oy asin iba pang personalidad. Katagod ini kang pigasabing anomalya sa pagbakalin shares kan kumpanya ni Oy sa Malampaya Project na ikinalugi kan gobyerno na nagkakantidad nin 21 sagkod 45 billion pesos. Ang kaso isunumiter sa Office of the Ombudsman ka nagkaperang concerned citizens na sinda Balgamil de Belen, Domingo Rodel Rodis, Loida Nicolas Lewis na siniba pang mga respondent. Sigon sa mga ini, violasyon ang nangyari bako sa nasa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act, kundi magin ang provision kan PD number 87 as in Republic Act number 387 o Petroleum Act of 1949. Nagsabwatan aligado sindako si asin Oy asin iba pang opisyal para paboran asin makinabang ang kumpanya ni Oy sa pagbakal kan shares kan Chevron sa Malampaya Project. Mantang depensa man ni Cosi, political propaganda sana. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado national. Mapasunod nin asin gigiyahan kang rule of law. Ang sisayman na mga leaders sa nasyon na manggagana sa bilang presidente. Inansaro sa mga sinabi ni Manila City Mayor Isko Moreno. Kasunod kan sa iyang pahayag na papanimbagon ang mga maabas, papanimbagon ang mga paragadan, siringman papanimbagon ang mga nagasamantala sa kwatakan gobyerno sa panahon kang pandemya. Alagad sa iyang sinabi na may dakulang kaiban ini may kinaraman sa mga kalaban niya sa politika dahil ini magiging healing president sa mga maabot na daw. Sa intinawanin doon na sa lado kan aksyon demokratiko, ang siring na bagay iyo ang maagi sa magkanigong lay, tangani na magkaigwanin magkanigong due process. Sayang sinabi na saro siya sa mga healing president in kaso swertiyon sa maabot na daw. Sa ibong nalado, natatandaan na dinaog kaini ang duwang political giants kan Manila na sinda dating Presidente Joseph Estrada asin former Police General Alfredo Lim. Sa ibong nalado, sayang sinabi na dahil siya ninsisay man na kinasuhan sa mga sayang pinagsalidaan sa pwesto dahil ang tabo niya nin magkanigong iriwal. Mantang nagkapag-extend siya ng rekonselyasyon sa mga dating mga nakalaban niya sa politika sa Manila kan mga nakaaging alaw. Sayang sinabi na sa bagi kan reconciliatory gesture magiging magkakaigwaning kasunduan asin magkakaigwanin maray na pag-iribahan ang governance sa mga maabot na aldaw. Alas 6:35 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to.
Importanteng pagirumdom ang robust bako bulong as hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra variants. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok nang nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang bareta sa ibang nasyon, suminakat po sa sobra sa 10,000 ang mga aking nagadaan o nairido sa sobra sa 6 na taon na civil war sa Yemen. Inang kinumpirmar ng United Nations Children's Fund kasabay kan patakod o patanid sa posibilidad na paglakop ng matinding humanitarian crisis kung daay mapupundo ang gyera. Aminado si UNICEF spokesperson James Elder na may nagkapira pang aking biktima na dahil na i-report sa inda kaya posibleng madagdagan pa ini agod na daing katrangkiluhan sa Yemen. Naghagad din tabang si Elder sa international community lalo na sa mga nangangaiponin $235 milyon ang Yemen para sa mga aking apektado kan gera. Kasabay kainin pinagkukonsiderar naman kan UN ang Yemen bilang saro sa mga nasyon na may pinakagrabing humanitarian crisis sa ngunyan. Inaprobara na po mga tugang kan South African Health Products Regulatory Authority o SAFRA an emergency use authorization kan single dose na Sputnik V COVID-19 vaccine dahil sa pagkatakot na maglangkaw ang risk kan HIV infection sa mga kalalakihan. Ang nasabing desisyon base sa ginibong pag-aadal sa safety kang modified form kan adenovirus na sarong klase nin virus na nagdadala nin respiratory infection na pigaapod na ED5 na iguan sa Sputnik V vaccine. Sa sarong statement, sinabi kan Gamaleya Research Institute na nag-develop kan Sputnik V vaccine na ang espekulasyon manungod sa koneksyon sa adenovirus type 5
vectored vaccine sa HIV transmission sa high-risk groups base sa nasa small-scale studies. Ipinuntukan Gamaleya Institute na base sa nagkaperang ginibong mga clinical trials sobra sa 7,000 na participantes daing significanteng increase kan HIV-1 infection sa mga recipiente kan Sputnik V vaccine. Ang South Africa iyong pinakagrabe na tinamaan kan pandemic sa bilog na Africa, asin may pinaghalangkaw na numero kang individual na igwang HIV sa bilog na kinaban. Sa ngunyan, dai pa natatawanan in emergency use authorization kan WHO ang Sputnik V vaccine maski pinunana ang pagtudok ka nasabing single-dose vaccine sa 45 mga nasyon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, may detalye kan istorya. Aling Mar, good morning. Good morning, BP. Posibleng dahil mo aram pero pwede mong maiuli ang COVID-19 asin maulakita ng mga gurang na kaibanan mo sa harong. Digo sa mga eksperto sa World Health Organization Philippines na pwedeng moderate o asymptomatic ang COVID-19 para sa imo, pero pwedeng seryoso o kritikal ini para sa mga may edad mong mahal sa buhay. Sigon sa ahensya kaibahan sa pag-ataman sa satuyang mga senior citizens, ang pagsiguro na sinda na bakunahan ng kumpleto, protira ng mga seniors. Sa pagbakuna sinda, dapat ang mainot. Mag-coordinar sa sendong LGU para tulos na mabakunahan ang sa imong mga mahal sa buhay na may edad na. Sarong pagirumdom kan DCGB, DOH sa WHO Philippines para sa ligtas na pamilya at komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Pag-asa Legazpi, kay ba si Michael Francisco sa Kamugtakan Kampanahon? Ito Tropical Convergence Zone o yung tinatawag natin ITCZ. Ito ang nakaka-apekto sa Visayas at sa Mindanao. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulong-pulong mga pagulan o pagkidlat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa ilagang silangan ng Iral na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas na giloaning sa anumang seaboards ng Bicol Region. Sa ngayon ay wala naman tayong inaasahan na mabubuong bagyo sa loob ng 2 hanggang 3 araw. Ngunit meron po tayong chance na mabuo ang isang LPA this weekend. At maaaring makaapekto to sa kalupaan ng Pilipinas. Ang agatang temperatura, 23 hanggang 32 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Business News. Business News. Mga tugang nakatalaan po na magkaigugiraray ng dakulang aumento sa presyo kang LPG o liquefied petroleum gas dahil sa pagitaas kang international contract price kaini. Ini ang pahayag ni Arnel T., presidente kan Regasco, na nagpapabakal ng LPG tanganing makapreparar ang mga konsumidores. Sinabi niya ang nasa $65 ang contract price ngunyan, na equivalent increase kayan maabot sa 3 pesos 50 sentimos kada kilo. Sigon kay T, naggalaom sindan na asin nangangaji na magbababa manlugod. Magigirong duma na sobra sa 80 pesos ang naging aumento sa regular na tangke kang LPG ngunyan Oktubre dahil sa pagitaas kan contract price kan mga imported na cooking gas. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Jesuit priest na si Father Antonio Cedeño ang nag-introducer sa Pilipinas kan Stone Building taon 1583
kaya kan matulposin kasulo. Ansa na Agustin Church nagibo sana sa light materials asin nadamay pa ang ibang struktura kausa kan kandila sa funeral mass kanay kaapat na gobernador general na si Gonzalo Ronquillo de Peñalosa. Pagkatapos kay ito nagproponer si Sedeño kay Manila Archbishop Domingo del Salazar na itugdok ang Episcopal House nagibo sa adobe gikan sa Guadalupe. Hinagad man ni Gobernador General Santiago de Vera kay Father Sedeño nabugta kanin Trencera ansor na parte kan Manila kontra sa iba pang mga mananakop. Bilang pagsunod sa mando kan Gobernador General na itugdok ang tore kan Fuerza di Nuestra Señora de Guia sa tangod kang Bagong Bayan asin beach kan pig-reclaim kan Amerikano asin ginibong Rojas Boulevard kan 5093 pig-remodel ang tore asin nadadaganin pader sagkod kan ini maging Baluarte de San Diego pagkatapos kan taon 1663. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Yan mga tugang nga detalles kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw ni Nuebes tigdi po sa DCGV. Sinurat po ni the News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Angel Mostasa, at Andy Espinal. Sharing man po ang report kan Mega Force Patrol hali yan sa luwa. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Muli na namang isa sa ilalim sa mahigpit na quarantine restrictions ang ilang lugar sa bansa. Kaya mo pa ba, kaibigan? Hindi madali sa lahat ang mga pangyayari sa panahon ngayon. Humingi ng tulong kung kinakailangan at huwag sarilinin kung may mabigat na suliranin o dinadala. Humanap ng makakausap na mapagkakatiwalaan at makakatulong sa iyong problema. Itoon din ang iyong atensyon at lakas sa mga bagay na makakapagpagaan ng iyong problema. At kung sa tingin mo ikaw ay pagod na o kailangan magpahinga. Sa panahon ng pandemya, hindi lamang pisikal ng pangkalusugan ang iniingatan, mahalaga ring pangalagaan ang iyong mental health. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Sa kulog kang payo, asin, kalintura, anong bulong ang dapat
dapat. Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic. Magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy kontra amoy pawis. Bago at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, may mga nagharapot digdi konsen po sa 29 kaso kan COVID na bago sa Legazpi. Ni po, so base po ini sa post mga tugang ni Alcalde Noel Rosal sa saya tabing Facebook. So mga nagpositibo tabi sa COVID-19 sa Legazpi na 29, iga po ki tagduang tagabunot. May 2 tagabunot tabi. De aram ko anong trabaho, boda sarong taga-barangay 16. May saro na 38 anyos na taga-barangay Tinago. Diyan sa Inutan sana, kan DCGB, sa may sentro kan Legazpi. Boda po mga tugang may 37 anyos na taga-Puro. May taga-Orosite na saro, 46 anyos. May saro pong taga-barangay 14 Ilawod, 54 years old. May saro na 31 years old na taga-barangay Gugun. Sarong 14 years old na babayi, taga-barangay Rawis. Saro po na 67 years old, taga-barangay Bangkiruhan. Saro po na 48 years old, mga tugang, taga-Cruzada. Saro po tabi na taga-barangay Tula-Tula, 60 anyos. As in another one na taga-Rawis, 60 years old. Buda may taga-San Joaquin, 54 years old. Dua ini na taga-San Joaquin, pareho 54 anyos ang edad. Tapos may saro pang taga-barangay 14 Ilawod, Poblasyon, 57. Saro pang taga-barangay Tinago, 43 anyos. O duwa na po sa barangay Tinago. Buda saro po na taga-barangay Arimbay, 35 anyos. May 2 digdi na taga-Tamauyan, Legazpi, sarong 53 anyos. Buda sarong 58 anyos.
Tapos may saro na taga Barangay Utso. May saro pa lang sa Muya dyan 25 anyos tabi, taga Barangay Utso Legazpi, Bagong Bayan. Sarong taga Barangay Cruzada, 67 years old. May taga EMS Barrio, 26 anyos. Buda may saro po na 20 anyos na taga Barangay 15, Ilawod East. Government employee ini. No? Buda Barangay 15, Ilawod East Poblasyon, private employee. Duwana. Buda sa Cruzada, may dagdag na saro tabi, private employee. Then saro pang taga Cruzada na, ano ini? So, sarong taga Cruzada, 35 years old. So, may saro pang 40 years old na may saro pang taga Barangay 40 Cruzada, 3 months? 3 months old? Pangyayari sa Maabaka. 3 months old, 3 bulan. Tama ba? 3 months. Yung tama, Cruzada, 35 years old, saro pang taga Cruzada, 3 months old na baby. Diyos ko, kay Rakman. Saro pang taga Barangay, sarong taga Barangay 3 EMS Barrio East. Saro po nas 22 anyos. Buda another one taga Cruzada, 63 years old. Ako lining Cruzada, 1, 2. Ay na ito saro pa. 3. Tulo pa lang sa Cruzada man. Tulo sa Cruzada. So, 29 yan. Na-identify lang tabi na mga may trabaho. Ining mga taro, 2, tulo. 4 lang. So, all the rest, dahil po na-identify kung ano po ang mga trabaho kay ini. Ini na mga tawong ini na nagpositibo sa COVID-19. Ani ba pigbe-verify pa kung paano sinda na expose o nagkaigwaning contact mga tugang sa mga positive sa COVID-19. Tapos may mga kadaklan kaya ni po gabos tabi naka-quarantine. Gabos tabi ini naka-quarantine na mga personang ini. Ani ba yaon sa BRTTH, ang iba po yaon diyan sa quarantine facility kang Legazpi City, Seso. Iyon. Okay? Ang pinakaaki o kay Rakman kay ni, paano nang pagbantay siya? Nagbantay daw kay ni na 3 months old. Siguro, so aki kay ni, mag-parent kay ni, mga tugang saro sa mga, di ba? 3 months old initabi na persona na nagpositibo mga tugang sa COVID-19. Okay, now, sa Daraga, may dagdag na 17. Pero actually, ang halangkaw, so ginubatan, tapudan ta sa mayroong hoko, tungkol digdi mga tugang sa bagay na inita. Sa Daraga, iga po kidagdag na 17, pero sa ginubatan, so nadagdag po kasapon 28, 28, mga tugang so nadagdag kasapon, diyan po sa diyan po sa Banwaan kan ginubatan. Okay? Sa Daraga po, 15, so nadagdag kasapon. Kaya lang pa ki 17 so latest na post ni Mayor. So kan sarong aldaw ini, para po ki post si Mayor Vic Perete kon mga taga-sain. So 15 na panibago tabi na naidagdag na kaso in COVID-19. Yan po mga tugang sa Daraga Albay. Okay? O bueno, mag-ingat kita ha. Sa ibang lugar nagbababa pero po mga tugang sa Daraga, sa Legazpi, sa Ginubata. Padagos tabi na naggalangkaw ang kaso sa nagkapirang mga local government units di po sa Satuya na palibot. Salamat kanserong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programa niya tong Anhapot. Goodbye! God is good all the time. Well, sa morning hirit po, mabalik, ano nga sabi yun ta? Yan pong 7:30. Pasunod kita mga tugang sa programang Anhapot sa DCG. Thank you. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Mabuhay. Daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya. 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor.
Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones,